Imana irakoze, Imana igira neza, iduhaye akandi karyo ko kuganira amajambo yayo. Ndi Pst Acher NIYONIZIGIYE, ndiko ndavuga ku buzima bw'umwigisha wa Kristo, ingene dukwiye kubaho nk'abanyabwami, tubaza ikibazo kivuga ngo mbega ibiranga umuntu ari mu bwami bw'Imana, umuntu Imana yemera ni biki, abameze gute, kugira ngo tuvyitwararike, kuko kuba dukijijwe, kuba turabana b'Imana vyadushize mu buzima bwo kubaho canke bwo kwitegwa ko Imana itwiteze ko ibintu biranga abari mu bwami bwayo. Ivyo rero tutabimenye ntidushobora kubikora, kandi tutabikoze biraheza bikaba bibi. Murazi ko nkuko twabibonye hariho n'abantu Imana izobwira ko itabazi, Yesu azobwira ko atabazi, kandi bari barakoze ibikorwa wamenga ni ibikorwa vy'Imana. Twarabonye ko ahanini ibiranga abanyabwami Yesu yavyigishije ko, hanyuma turagira intangamarara ku gice kimwe aho Yesu yavyigishije ko muri Matayo gice ca 5. Ubu rero tugiye kuja mw'idonido nkuko nabisezeranye, tugiye gusoma muri Matayo gice ca 5 ku murongo wa 3. Aho hantu haravuga ngo hahigwa aboro mu mitima yabo, kuko ubwami bwo mw'ijuru ari ubwabo. Hahigwa aboro mu mitima yabo. Mu nkundire iri jambo turijanishe n'irindi riri muri Zaburi igice c'10 ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 4. Ni igiki gitumye uhagarara kure uhoraho we? Ni igiki gitumye wihisha mu bihe vy'amarushwa? Ubwibone bw'umunyakibi butuma akinagiza umugorwa, nagwe mu mutego n'imigambi yigiriye. Kuko umunyakibi yishimagiriza ivyo umutima wiwe wipfuza, kandi umunyenzigo yikunkumura uhoraho, kandi akamukengera. Kubw'ubwibone bwiwe umunyakibi aravuga ati, eka ntihana, nta Mana iriho. Ivyiyumviro vyiwe vyose bikaba ivyo. Iyo usomye inkuru ya mbere, mu nkuru za mbere tubona muri Bibiliya, urabona ko icaha ca mbere umwana w'umuntu yakoze, Eva na Adamu, cabaye icaha co kwifata nk'abadakeneye Imana. Kandi iki caha mu vy'ukuri ni mpemu y'ubugarariji, esprit de rebellion, kubaho nk'abadakeneye Imana. Eva amaze kuraba kirya camwa akagishima, naho Imana yari yaramubujije kukirya, yahisemwo kwirengagiza ivyo Imana yavuze, maze akora ivyo we yumva ko ari vyo. Na Satani mu majambo yamuhendesheje yaramubariye ngo erega nimwakirya muzoca mugira ubwenge mumere nk'Imana. Urumva ko umeze nk'Imana ntubuga ikeneye Imana, uca wibera Imana yawe nyene. Eva yifashe nk'uwushoboye kwitunganiriza ubuzima Imana itarimwo, nk'uwushoboye gutandukanya iciza n'ikibi atabanje gusuzuma ico Imana yavuze. N'icaha yakoze caje nk'inkurikizi y'ako gatima. Ubugarariji bwa Eva bwatanguriye mu bwenge bwiwe, mu kumva ko ashobora wenyene kwihitiramwo iciza n'ikibi atisunze ico Imana yavuze. Kubaho udashaka, utumva ko ukeneye Imana. Kandi n'uyu munsi niko biri. Mu kononekara k'umuntu hari igihe yumva ko ivyo Imana atabikeneye, akumva ko we ashobora kuvyifatira mu minwe, akumva ko we abishoboye, akagerageza gutandukanya iciza n'ikibi afatiye ku kuntu we avyumva, canke ku vyemewe n'ibitemewe mu mico y'igihugu ciwe, ku kazi akora n'ibindi. Ukumva avuga ngo muri aka kazi nuko bikorwa, agahitamwo gukorera ku mico canke les pratiques, ibisanzwe bikorwa mu kazi, aho kubaza Imana ivuga iki. Nico gituma hari igihe abakristo bakora amakosa, bagakora ivyaha, kuko bariko bakora nk'uko abandi bose bakora. Baba bageze ahantu bumva umenga mu gutunganya ibikorwa vyabo, nimba ari ubudandaji, nimba ari ivy'umutekano, nimba ari ivyo kwigisha, nimba ari ivyo kuvura, aba yageze ahantu yumva umenga ivyo Imana ivuga ntaco bimbwiye. Ubu ni wa muganga ushobora gusanga ariko arafasha abantu gukorora inda kandi ari umukiriso.
ubu ni wa mudandaza usanga ariko aradandaza ku giciro kitari cyo kandi ari umukiriso, cyangwa ariko arabeshera mu biro mu buringanire bw'ibidandazwa quantité, ugasanga ibyo ariko aradandaza ntibikwiranye n'ibyo ariko aravuga, kuko avuga ngo nukunyene muri business nukubikorwa. Twebwe ntiturongorwa n'ingene bikorwa, turongorwa n'Imana. Ariko aho bihera nuko mu bwenge bwacu tubanza tukumva ko dukeneye Imana mu bintu byacu. Aha niho hacatujana kuri rya jambo ry'umworo mu mutima. Umwigishwa wa Kristo ari we mwana w'ubwami, n'umuntu atahura ko atikwije, n'umuntu atahura ko ari umworo mu mutima, ari umworo imbere y'Imana. Hariho abantu bakoresha nabi iri jambo, bakigisha abantu gukunda ubukene, bakababwira ko umuntu muzima, umuntu mwiza imbere y'Imana n'umuntu w'umukene. Iri jambo ntiririko rivuga ubworo bwo mu mufuko. Umukene si wagororotse kurusha ubutunzi. Birashobora gushika umukene agatunganira Imana kurusha ubutunzi, mugabo ntabishobozwa n'ubwo bukene. Haba harimo umutima wo kubaha Imana afise. Ice Bibiliya iriko iravuga n'ubukene bwo mu mutima, si ubukene bwo mu mufuko. Ego nivyo, hari ahandi havuga ngo biragoye ko abavyinshi binjira mu bwami bw'Imana, ngo wofu mubona indogoba yinjira mu izuru ry'urushinge. Ariko naho nyene burya kiriko kiravugwa si ubutunzi gutyo nyene, n'umutima uhahamukiye ubutunzi, kuko ijya nkuru Yesu yaraheje kuvugana n'umutunzi, aramubwira ngo agurishe ivyo afise vyose kugira ngo aje mu bwami bw'Imana, acagenda babaye. Kumbure byo dufata umwanya munini. Ico Yesu yariko aravuga, iki kintu cose umuntu ashize ku mutima ku buryo ashobora kugarariza Imana kubera co, umuntu nk'uwo biragoye ko yinjira mu bwami bw'Imana. Ujya mugabo yahawe itegeko na Yesu. Mbere washaka usubiye inyuma, ijya nkuru rimwe ibintu vyinshi. Urabona Yesu yari umwigisha, abantu benshi bari bamuze nk'umwigisha, mugabo yararengeye kuba umwigisha, yari Mesiya, yari umwami. Rirya jambo Yesu yavuze nticari iciyumviro ciza gusa c'umwigisha, ryari itegeko ry'umwami. Iyo Yesu tumufashe nk'umwigisha mwiza, afise ivyiyumviro vyiza, mugabo na twebwe turafise ivyiyumviro vyiza, biroroshe kwica avuze tucirengagiza, tugakora ico twebwe tubona ko ari co ciza. Niryo kosa urya muntu yakoze. Ubundi abatunzi, gutunga si icaha, ahubwo Imana ntihimbagwa nuko abantu babaho baragowe. Turazi yuko Salomo yasavye ubwenge, ariko Imana ikimwongera n'ubutunzi n'icubahiro. Ubutunzi n'icubahiro vyama vyakoresheje amakosa abantu benshi, ariko ubwavyo si bibi. Ububi buri mu mutima w'umuntu. Reka tugaruke hano. Ico Yesu ariko aravuga rero si ubukene bwo mu mufuko. Ntiyahiriwe abadafise amahera, ariko avuga ngo hahiriwe aba bantu bumva yuko ari abakene muri bo batamfise. Aba bantu ivyabo bumva batobitunganya bankuyemwo, abo nibo bahiriwe. Sinzi uko aho wowe uhagaze, nasanze abantu abakristo bashobora kuja mu migwi ibiri canke hagati y'iyo migwi ibiri. Hariho abantu bumva yuko ibintu vyose Imana izobibaha. Aba bantu bashira imbere gusenga cane no gukora guke. Ikintu cyose baragisengera, ikintu cyose baracisonzeshereza, mugabo ntuzobumva bariko baragira strategie zingene bogishikako, ivyo bokora kugira ngo bagishikeko. Hariho abandi nabo basenga gake cane, ibintu vyose bavyironderera. Bakoresha ubwenge, bakoresha ubumenyi, bakoresha abagenzi, bakoresha inshuti, bagerageza guca hirya no hino n'ama strategie menshi kugira ngo bashike kuco bashaka, ntibabisengera. Niyo babisengeye ibi bintu nyene by'ibinyantegenke. Baba bose bari mu ngorane. Turakeneye Imana, mugabo Imana ntidukorera ivyo dutagerezwa gukora. Turakeneye kwikorera imigambi yo gutera imbere, turakeneye kwiga amashure, turakeneye gukora ibikorwa. Ariko ibi bikorwa ntibisubirira Imana. Muri ivyo bikorwa nyene dukora tuguma dukeneye Imana. Harakenewe equilibre. Ni gute umuntu wishaka, umuntu akora akazi mugabo kandi atahura ko akeneye Imana? Kuko iyo tugiye mu bikorwa tugaherayo tukibagira Imana, duca duhinduka imana zacu. Ni twebwe nyene duca tuba imana zacu, nkuko hano muri Zaburi tubona Imana ntinabaho, ibintu ndavyifitiye mu minwe ndabibona. Iyo ukoze iryo kosa ubunyuranije n'iri jambo ry'abahigwe
babaye abahirwe kuko ari aboro mu mutima. Ivyiza bidushika ko mu buzima uko vyoba bije kose Imana irabifisemwo uruhara. Iki kintu twita ubuntu bufise insiguro zibiri. Insiguro ya mbere nuko ukuntu Imana igirira neza abantu bose itaravye ngo baragororotse canke ntibagororotse. Ico turi, ivyo dukora bigakunda, amagara meza dufise, ibi bintu vyose mubona dufise mu buzima, rimwe na rimwe utabona nyene n'ikiganza c'Imana gose muri vyo. Imana isokoyemwo akarenge kayo nta na kimwe twosigarana. Kuba umutima wawe utera, amahaha yawe akakira impwemu, umutima wawe ukakira amaraso ukarungika ayandi, ukabona urabayeho, uravyuka ukaryama, urabirya bikagenda ntibigaruke. Ibi vyose mubona bituma tubaho, vyose bishoboka kubw'ubuntu bw'Imana. Ubwo ni bwa buntu bwo muri rusangi. Mwibuke rya jambo rivuga ngo ni mubagahore nk'uko so wo mwijuru aragahore, kuko atuma imvura igwa mu mirima y'abanyavyaha no mu mirima y'abagororotsi. Vya bindi birengeye ubwenge bwacu umuntu adashobora kwironderera. Ubwo n'ubuntu bwo muri rusangi. Ubuntu bwa kabiri n'ubuntu bugirirwa abantu bonyene bafise agakiza. Ubwo n'ubuntu buri particulier. Kenshi rero iyo tuvuze ubuntu tubona ubu bwa kabiri gusa. Ari naco gituma bishoboka ko tugwa mu ikosa ryo kubaho nk'abadakeneye Imana. Urafise akazi, urafise amahera, firigo yuzuye ivyo kurya, banki yuzuye amafaranga wabitse, kubera kino senga Imana ngo impe ivyo kurya. Ryasengesho ngo uduhe ivyo kurya bidukwiriye uyu munsi, ukumva ko wewe warirengeye utarikeneye. Imana ivuyemwo nabijya wabitse muri firigo vyo kunanira kurya. Imana ivuyemwo najya amafaranga ufise kuri konti yoza imangano yabona. Ni vyiza ko nk'abantu b'Imana dutahura ko dukeneye Imana mu bintu vyose, nabijya twibaza ngo turashoboye, nabijya tuvuga ngo turashoboye. Iyo ubu bukene tububuze mu bwami bw'Imana biba bigira bitugore. Tuba tuvuye mu bahiriwe, tuba tuvuye mu bahigwe. Kwitahura nk'umukene mu mutima, nk'umworo murantunga. Umworo burya abakenye cyane kurusha umukene n'umutindi, kuko n'abakene bararutana. Hariho ubukena bisanzwe n'umukene afasha abandi bakene. Uriya mukene afashwa n'abandi bakene nibo bita umworo. Kwitahura rero nk'umworo mu mutima ni ibintu bigaragarira mu buzima bwacu bwa misi yose, biciye mu guha agaciro ivy'Imana. Nk'ubu ndakubaza, ibintu vyawe bijya uriko urakora, kajya kazi ukora, ni kangahe wibuka kubishira imbere y'Imana ukabisengera? Zangingo ufata ni kangahe wibuka gusaba kurongorwa n'Imana? Uko Imana igira ikibanza gito mu buzima bwacu bwa misi yose, niko vyerekana ko tutitahura nk'aboro mu mutima. Umworo mu mutima n'umuntu ivy'Imana aba yumva ko Imana ivuyemwo noba ngo akama ariko arashishitira Imana kugira ngo ntimuje kure. Hariho ijambo riri muri Zaburi rivuga ingene umushumba incoreke ihanga amaso inabuja. Ni nka kurya ko umuntu asegerereza ashonje cane akabona umuntu ahaciye yibaza ko afise ashobora kumufashisha, amushira ku mutima wiwe wose yibaza ati ese yizigiye ko agira kirinzara. Murabona kurya kuntu yifata, niko umuntu w'umworo mu mutima yifata imbere y'Imana. Umuntu w'umworo mu mutima aranyotererwa ivy'Imana, amera nka kumwe rya jambo rivuga ngo nk'uko impongo ihuzagizwa irondera amazi, niko nanje mpuzagizwa ndakurondera ewe Mana. Hari inyota wumva ufitiye Imana, canke wumva wihagije, urumva ko ibintu vyose ushobora kubikora, indwi yose irahera nta mwanya w'ijambo, nta mwanya wo gusenga, nta mwanya. Hariho n'abashika n'ahantu no kuja gusengera hamwe n'abandi babikuramwo, mfise akazi kenshi, akumva umenga ari justifié, akumva umenga ni bisanzwe kudakoranira hamwe n'abandi. Ivy'Imana bikabura ikibanza, ugasanga ivy'akazi nivyo bisigaye bimutwara. Nshuti yanje, hindura nimburaho, hindura. Martin Luther uriya mukozi w'Imana yakoresheje mu kinjana ca 16 mu kuzana ikanguro mu ishengero, niwe yigeze kubaho ari umuntu asenga cyane, yaba mu vy'Imana cyane, kandi yarafise akazi kenshi kuko harageze ibikorwa bimubana byinshi cyane. Vyagenze ukuntu atabiziga, we yarazi ko ishengero katolika rica gikosora, mugabo birahindukira asanga yikwegeye ibintu byinshi.
hanyuma ni umuntu umwe yamubaza ati ni kubera ikuronka umwanya wo gusenga kandi uri umuntu afise akazi kenshi cyane nk'uku kwawe. Aca avuga ngo yavuze ndabivuge mu gifaransa ngo je suis trop occupé pour ne pas avoir de temps pour Dieu. Yavuze ngo mfise akazi kenshi cyane kumurengera ku buryo ntokubahuka ngo mbure umwanya wo kuja imbere y'Imana. Benshi muri twebwe tuzi yuko kugira ibikorwa byinshi cyane biduha uburenganzira bwo kubura umwanya wo kuja imbere y'Imana. Ariko yavuze ngo uko ibikorwa biba byinshi niko ntashobora kubahuka ngo mbure umwanya w'ivy'Imana. Kubera iki? Yaratahura ko ari umworo mu mutima. Uko ni kubayeho. Nimba atari kubayeho, suzuma. Urashobora kuba warageze ahantu wumva kuri umutunzi mu mutima, ko Imana utayikeneye, kandi iyo nzira niyo yashikanye Eva kuri kijya caha tuzi yakoze. Caciye gikwegera Adamu, gikwegera n'isi yose. Ugaruke hakiri kare. Imana ikugirire neza, wakoze kubana nanje, Imana iguhezagire.